طيب، خلاص عملته تسجيل. طيب، بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. نعم. نحن نلتقي في أواخر اللقاء، ها؟ صح يا أستاذ. ممكن تقريبا كم شهر متى آخر الفصل؟ ربما بقي أسبوعين يا أستاذ. باقي أسبوعين وبعد نعم. ذلك امتحان. نعم. طيب خلاص. طيب الآن أنا عملت شير خلاص واحدة. في أي صفحة؟ الآن في وحدة السادسة يا أستاذ. سادس. نعم، الوحدة السادس في كتاب النحو. السادس الآن نحن. أنا التاسع. طيب الفاس سنذهب إلى السادس. عددا من يقرأ؟ أنتم تقرأ، ها؟ أنتم تقرأون، تفضل. هذا تاسع. ثامن. وهذا ثامن. هذا سابع. سابع إذا هذا. سادس، هذا سادس. طيب أن نقرأ. طيب يا أستاذ، أنا الذي طيب. سوف أقرأ. نعم، البدل، تفضل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لنا ولأستاذنا وللمستمعين. باب في الوحدة السادسة في معرض الكتاب. الكلمات الجديدة: فرنسية يعني اللغة، ثم الإنجليزية وألمانية. وليس أقيم ليس هذا. ليس البدل. نعم يا أستاذ. ليس البدل، ها؟ هذا ليس يا أستاذ. أمامنا عمر بن الخطاب. الصفحة 84 يا أستاذ، الوحدة السادسة. عفوا. نعم. سادسة وسابعة. السادسة يا أستاذ. الآن هنا سادسة. الوحدة الخامسة هذه. طيب. الصحراء يا أستاذ، باب الصحراء. باب الصخرة. بدل. في الدرس الثامن. ثامن. ثامن. أحباب يا أستاذ، لأن ظننت ما هناك إلا في درس التاسع. طيب. ثامن، ها؟ قليلا.
طيب فضل. الصحراء. الكلمات الجديدة. اللواحة. مناجم. فجر يفجر. هكتار. طن. ذرع يذرأ. المصطلحات الجديدة. التمييز. التمييز الملحوظ. التمييز الملفوظ. ثم المميز والإبهام. قاسم. قاسم أحد سكن الصحراء من أحد سكان. عفوا. قاسم قاسم أحد سكان الصحراء من البدو الذي من ظلوا البدو. من البدو. من البدو الذي ظلوا دهرا طويلا يظنون أن الصحراء لا ماء فيها ولا زرع، مم. ولكن الله قادر فجر الصحراء عيونا فظهرت فيها واحة خضراء حسنت جوا وطابت هواء. وفي هذا العصر ظهرت في الصحراء آبار الن- النفط. النفط. وفي هذا العصر. وفي هذا العصر مم. ظهرت في الصحراء آبار النفط ومناجم النفط. المعادن المختلفة. قام قاس قام قاسم بحفر ب- بحفر بئر عميقة في أرضه، فأروات البئر ما حولها من الصحراء، فزرع هكتارا قمحا وغرس هكتارين نخلا وأعد 20 هكتارا لزراعة البرسم. لزراعة البرسم. نعم، لزراعة البرسم. ولما جاء الموسم حصد قاسم الحبوب وجنى التمر وباع اليوم طنا شعيرا وطنا تمرا وأعد بقي المحصول للبيع وقد جمع 500 طن برسيما. وهكذا رزق الله سكن الصحراء رزقا حلالا طيبا وجعل الرزق لمن يعمل ويستغل ما زرع الله في الأرض مختلفا ألوانه. ألوان. طيب. طيب نحن سندخل مباشرة في التمييز. إذا التمييز تفضل. من يقرأ؟ واصل أنت. وصل ذلك. نعم واصل. طيب. التمييز. الأمثلة. الأول: باع الفلاح اليوم طنا شعيرا أو طنا من شعير أو طن شعير. الثاني: زرع الفلاح هكتارا قمحا أو هكتارا من قمح أو هكتار قمح. نعم. الثالث: يعد الفلاح 20 هكتارا للزراعة. ثم الباء: حسنت اللواحة جوا. والثاني الواحات. حسن حسنت الواحة جوا. والثاني: فجر الله صهراء عيونا. نعم. طيب هل تعبت؟ إذا ما تعبت وأحسن لا بأس. طيب سيد. نعم. البحث: انظر إلى الجمل التي في المجموعة. ألف: تلاحظ أن الأسماء شعيرا وقمحا وهكتارا جاءت لتوضيح الأسماء التي قبلها، والاسم الذي يوضح ما قبله يسمى تمييزا ملفوظا لأن المميز ملفوظ في الكلام. ومن التمييز الملفوظ ما يكون المميز فيه وزنا أو مساحة أو عددا. وسندرس تمييز العدد إن شاء الله بالتفصيل. والتمييز الوزن والمساحة يجوز فيه النصب ويعرب تمييزا أو الجر بمن أو الجر بالإضافة، فنقول: باع الفلاح طنا شعيرا
أو طنا من شعير أو طن شعير. نعم. والباء وفي المجموعة الباء تلاحظ أن جوا وعيونا قد وضح كل منهما مفهوم الجملة، وهذا يسمى تمييز الملحوظ، لأن المميز ليس مذكورا في الجملة بلفظه ولكنه مفهوم من معنى الجملة. وحكم التمييز الملحوظ النصب. نعم. القاعدة. القاعدة الأول: التمييز اسم النكرة يوضح بإبهام اسم قبله أو إبهام جملة قبله. الثاني: التمييز نوعان: تمييز ملفوظ وتمييز ملحوظ. والتمييز الملفوظ هو الذي ذكر مميزه قبله، ومنه تمييز الوزن والمساحة والعدد. والتمييز العدد سيأتي بالتفصيل. وأما تمييز الوزن والمساحة فيجوز فيه النصب أو الجر بالإضافة أو الجر بمن. بمن. بمن أفضل. نعم. والنوع الثاني التمييز الملحوظ، وهو التمييز الذي يوضح إبهام الجملة التي قبله وحكمه النصب. إبهام الجملة. يوضح إبهام الجملة التي قبله وحكمه النصب. النصب. نعم. خلاص. خلاص. طيب. من يترجم؟ تختارون يا سر، تختار يا سر، لا بأس يا سر. أنت اختر. اختر. أنا لم أعرف يعني من أقرباء، من أصدقائك. لا بأس يا سر، لأن تريد أن تأمر طالب أو طالبة، لا بأس يا سر، إن شئتم يا سر. إن آه شئتم. فقط يعني في هذا، في ماذا، في هذا ترجمة هذه الأمثلة. طيب، ألا يظهر الاسم أمامي ولندري؟ هم ولندري. مستعدة؟ يعني فقط يعني ترجمي التمييز، ثم بعدين البحث يعني رجل أو امرأة أو طالبة أخرى. آه تفضلي يا أستاذة ولندري. نعم أستاذ. نعم، ترجمي التمييز في الأمثلة، yang bagian amthila saja. Nanti ada yang lain yang al-bahats. تستطيعي، تستطيعين أم لا؟ يا أو أستاذ. تنادي اسم نعم. آخر يا سر. اسم آخر. من هذا؟ جاجب. هذا فضل يا جاجب، يا أستاذ جاجب. ترجم فقط، يعني باع الفلاح اليوم طنا شعيرا. فقط يعني ترجمة حتى نفهم. ما في الرد. أنا فقط يا سر. نعم، فضل. التمييز. التمييز يعني بمعنى في لغتنا kata penjelas. نعم. الأول: باع الفلاح اليوم طنا شعيرا، بمعنى eh, petani itu hari ini menjual 1 ton jelai. Saya jelai, Satu ton apa? jelai. Jelai. Syairan ini gandum. Gandum. Nah. Nah.
Thumma الثاني زرع الفلاح هكتارا قمحا. Tapi ada dua cara ya. Ada dua cara. Tiga cara. Nah, Tunan, tunan min syairin atau tunna syairin. Jadi kita bisa tiga kali dalam satu maksud ya. Nah, tafadhal. Nah, raqam tsani. زرع الفلاح هكتارا قمحا. زرع الفلاح, petani itu menanam hektaran qamhan, yakni 1 hektar gandum atau 1 hektar dari gandum. Atau 1 hektar dari gandum atau ya, ya betul. Satu, Nah, satu hektar gandum. 1 hektar gandum. 1 hektar dari gandum, kemudian 1 hektar gandum. Hampir mirip ya yang pertama ya. Baik. ثم Arisan. الثالث Nah, يعد الفلاح 20 هكتارا للزراعة. lizi. apa Lizira. dia? Nasi itu. للزراعة. Nah, للزراعة. Yaitu yakni menyiapkan, petani itu menyiapkan 20 20 hektaran lizaraah, yakni 20 hektar untuk pertanian. lizira. Jangan zara. Nah, Lizira. lizaraah. Nah, baik. Menyiapkan 20 hektar untuk menanam, untuk tanaman. Tafadhol. ثم الباء Hmm. حسنت الواحة. Hasunat. Bahasa Hasan. Hasunatil wahatu jawan. Nah, Ustaz. حسنت الواحة جوا. يعني في لغتنا يعني oasis Ustaz. Ya, oasis. Oasis siapa? Oasis itu memperbaiki suasana, Bu- yakni bukan. memperbaiki, yakni menjadikan lebih baik udara. Hasunat al-wahad. Oasis itu baik apanya? Baik apanya? Baik cuacanya. Baik, Ustaz. Nah, jadi yang ditegaskan itu adalah jawannya, jawannya. Jawan. Baik. ثم Ajarallahu. فجر الله الصحراء عيونا. Allah memancarkan mata air di padang pasir. Nah, jadi yang dipancarkan apa? Mata air, mata Mata airnya, air. mata air. Karena tadi At-Tamyiz penjelasnya tuh tadi yang yang membedakan atau menjelaskannya adalah uyunannya itu. Taib al-an fahimna hadhi at-tariqah. Hadhi tariqah fahimna. والآن سنذهب مباشرة إلى ah, coba ini juga bisa sedikit meskipun nggak semuanya satu satu saja satu alif saja tafadhal. Nah, ada yang bisa lain Masa, Ustaz? ini al-bahthu atau antum aja dulu untuk sekarang, nanti untuk selanjutnya mungkin ada yang lain. Tafadhal. Al-bahthu. البحث. انظر إلى الجمل التي في المجموعة ألف. تلاحظ أن الأسماء شعيرا وقمحا وهكتارا جاءت لتوضيح الأسماء التي قبلها. Perhatikanlah ataupun lihatlah kepada kalimat-kalimat yang terdapat dalam kelompok A, Ya, yakni kita melihat bahwa tulah yakni melihat bahwa kata-kata syairan wa qamhan thumma kata-kata asma atau benda, kata benda. oh, kita melihat bahwa kata-kata benda di atas di kelompok A, baik itu dari syairan ataupun qamhan ataupun hektaran, bahwasanya mereka itu datang untuk menjelaskan kata-kata sebelumnya. Hmm. Yakni wal ismul ladzi yuwaddih ma qablahu yusamma tamyizun. Mereka itu Tamyiz. datang untuk menjelaskan kata-kata Ya. sebelumnya. Nama kata benda yang menjelaskan kata sebelumnya qablahu yusamma tamyizan malfuzan li anna al mumayyiz malfuz bil kalam.
Uh, Nama kata benda yang menjelaskan kata sebelumnya disebut tamyiz, yakni Ya, kata penjelas. Karena tamyiz itu diucapkan secara jelas dalam perkataan. ya. Misal qad nazarna hanifan fil amsilah, yakni jawan, uyunan, syairan, qamhan, kadzalik. Hmm. Summa wa min tamyiz al-malfuz ma yakunu al-mumayyiz fihi waznan aw musahatan aw adadan. Tamyiz yang disebutkan secara lafaz terkadang datang untuk menjelaskan sesuatu yang berkaitan dengan yakni Timbangan, dan timbangan, berat, ya. Berat ya, timbangan, timbangan ataupun luas ataupun jumlah. atau jumlah, ya betul. Baik. Wasana terus dan insya Allah kita akan mempelajari di bab ini adalah tamyiz dari bilangan ataupun angka. Insya Allah dengan rinciannya. Nanti setelah pelajaran ini, bukan sekarang. Nah, baik. Astamir. وتمييز. نعم، استمر. Wa tamyizul wazan wal musahah yajuzu fihi an-nasbu wa yu'rabu tamyizan. Tamyiz untuk timbangan ataupun berat dan luas boleh dibaca dalam keadaan nasab, Ya, yakni berharakat fathah sebagai mansub, ya, atau dibaca juga awil jarru bimin atau dibaca majrur dengan huruf min. min, Suma ya, awil jarru bil idhafah ataupun dijadikan mudhaf ilaih ya betul. dengan dengan tambahan dengan maksud idhafah. Ya, Maka dicontoh ba'al fallahu tunnan sya'iran. Petani itu menjual 1 ton gandum. Di nah, itu sini ya contoh yang pertama ya. itu dimasukkan ke dalam tamyiz mansub. Betul. Thumma au tunnan min sya'irin au tunnan sya'irin. Atau 1 ton dari jelai yang dimana tadi sudah kita sebutkan awil jarru bimin, majrur dengan min. Thumma ataupun dengan 1 ton jelai yakni mudhaf ilaih. Tunnu Mudhaf ilaih. Ya betul. Betul. طيب. خلاص، اقرأ. Cuman dua. Fadal. Al-ba ya Ustaz. نعم. Astamir Ustaz. استمر. Tayyib Ustaz. Wa fil majmu'ah al-ba tulahiz anna jawan wa uyunan qad waddaha kullun minhuma mafhumul jumlah. مفهومة. Mafhum al-jumlah. نعم. Dan pada kelompok B, yakni majmu'ah ba, kita melihat bahwa kata benda jawan, uyunan masing waddaha kullu minhuma mafhum al-jumlah. Masing-masing dari kata benda tersebut memperjelas makna kalimat. نعم. Wa hadza yusamma tamyiz malhuz. Dan ini dinamakan dengan tamyiz malhuz. Lianna al-mumayyiz laysa madhkuran fil jumlah bil lafzi walakinnahu mafhum min ma'na al-jumlah. نعم صح. تفضل. Karena sesuatu yang dijelaskan oleh tamyiz tidak disebutkan secara lafaz dalam kalimat, tetapi walakinnahu mafhumun min ma'na al-jumlah, akan tetapi dia dipahami dari makna keseluruhan kalimat. المعنى كسر. لا التوفيق. ممتاز. نعم. طيب، وحكم التمييز. Dan hukum tamyiz al-malhuz adalah mansub, adalah mansub. yakni berharokat fathah. حركة فتحة. betul. بقي القاعدة نعم، نواصل في تمرين أو إعرابات. آمن. وأنت Nah, Ustaz. عندك كذلك. نعم، أنت عندك كذلك. خلاص تفضل. Baik. Ustaz, saya astamir. Al-qaidah. At-tamyiz ismun nakirah
yuwaddih ibham ismin qablahu atau ibhama jumlatin qablahu. Kaidah yang pertama, tamyiz adalah isim nakirah, yakni kata benda yang tidak tertentu, yang digunakan menjelaskan sesuatu yang samar pada kata sebelumnya atau au ibham jumlatin qablahu, atau pada keseluruhan kalimat sebelumnya. Tsumma al-qaidah tsani at-tamyiz naw'an. Tamyiz itu terbagi dengan dua macam. Yang pertama, tamyiz malfuz wa tamyiz malhus. Dua macamnya itu tamyiz malfuz dan malhus. Amma tamyiz malfuz huwa alladhi dzakara mumayyizahu qablahu. Tamyiz akan tapi tamyiz malfuz adalah tamyiz yang menjelaskan sesuatu yang disebutkan secara lafaz sebelumnya. Wa minhu tamyizul wazan, seperti penjelasan tentang timbangan ataupun luas dan jumlah. Wa tamyiz al-adad sayati bit tafsil, dan Tamyiz bilangan. tentang tamyiz bilangan ataupun angka akan dijelaskan secara rinci Di bab yang akan datang. Ya. Tsumma dan wa ma tamyizul wazan wal musahaf fayajuzu fihi an-nasb aw al-jar bil idafa aw al-jar bimin. Ya. Untuk tamyiz berat dan luas, maka boleh dibaca nasab atau majrur. Karena apa? Karena dia idhofah atau majrur dengan huruf min, seperti mana yang sudah kita sebutkan sebelumnya. Selanjutnya jenis kedua adalah tamyiz malhuz, yaitu tamyiz yang menjelaskan sesuatu yang samar dalam keseluruhan kalimatnya. Dan hukum dari tamyiz al-malhuz masih sama, yaitu nasab, harus mansub. Berarti tidak boleh majrur dan ataupun yang lain-lainnya. Baik, Ustaz. Nah, Masya Allah, Anda خلاص يعني. أنت ممتاز في ترجمة، الحمد لله. طيب. Mungkin antubayyin qalilan Ustaz likai nu'akkid atau nata'akkad fi bab at-tamyiz hadza. وهل سنقرأ مثلك. طيب Ustaz. يعني القاعدة قاعدة صح؟ Kaidah yang pertama adalah at-tamyiz adalah isim nakirah, isim yang nakirah yang bukan ma'rifah, ya. Bukan ma'rifah, nggak ada alif lamnya di situ. Baik, makanya kita tadi baca ada uyunan, ada ainan, ada masahatan, jadi nggak ada alif lamnya. Itu nakirah, aksu ma'rifah. Yuwadhihu yang menjelaskan ibhama ismin qablahu, isim yang sebelumnya itu adalah tidak jelas, mubham itu tidak jelas. Atau ibhama jumlah, atau jumlahnya tidak jelas, maka dia akan menjelaskan secara keseluruhan kalimat sebelumnya. Baik. Itu ada tamyiz, ya. Jadi ma huwa tamyiz ismun nakira yuwadhihu ibham ila akhirih. Sekarang yang kedua, kam anwa'u tamyiz? Jawabannya at-tamyiz naw'an. Tamyiz itu ada dua macam. Tamyiz malfuz, yaitu tamyiz yang malfuz diucapkan. Wa tamyiz malhud, ya, dan tamyiz yang diperhatikan, bukan katanya yang diulang, tapi dipahami dari makna. Wa tamyiz malfuz huwa alladhi dzakara mumayyizahu qablahu. Tamyiz malfuz adalah yang menyebutkan mumayyiznya sebelumnya. Wa minhu, diantaranya tamyizu al-wazan, yaitu tamyiz al-wazan. Al-wazan artinya timbangan.
timbangan atau berat. Wal tadi ada misaha, ada musaha ya. Bisa bisa dua, misaha atau musaha. Bisa. Al-misaha adalah uh, luas ya, luasnya. Dan yang terakhir adalah wal adat dan bilangan. Tapi bilangan ini nanti akan dijelaskan nanti setelah ini, setelah pelajaran ini. Baik, eh, masing-masing dua macam ini ada penjelasannya. Maksudnya kedudukannya dalam kalimat itu apa? Manjrur, mansub, marfu atau bagaimana? Itu dijelaskan di sini. Amma tamyizul wazan wal masaha, adapun tamyiz wazan dan misaha ini sudah menjadi, kalau sudah menjadi istilah itu lebih lebih enak kita langsung tamyizul wazan wal misaha saja, nggak usah pakai apa tamyiz timbangan atau apa. Kalau sudah anu ya, kalau sudah maksudnya udah jelas gitu. Fayajuzu fihi nasabu, maka uh, jais atau tidak wajib ya, tidak wajib tapi fayajuz ya. Maksudnya boleh nasab atau majrur atau majrur bil idhofah, majrur karena mudhaf dan mudhaf ilaih, atau al jarru bimin atau majrur dengan huruf jar min. Nah, seperti itu. والنوع الثاني التمييز الملحوظ. Adapun uh, nau atau bentuk atau tipe yang kedua dari tamyiz yaitu tamyiz al-malfuz. Al-malhuz. وهو التمييز الذي يوضح إبهام الجملة التي قبله. Yaitu tamyiz yang menjelaskan jumlah secara keseluruhan yang kita perhatikan itu masih mubham, mubham tidak jelas. Tidak. Maka hukumnya adalah apa? An-nasabu. Hukumnya an-nasab. Itu yang malhut nasab ya, nasab saja. Tidak ada yang lain. Adapun tamis yang malfut ada bisa tiga macam tadi. Itu penjelasan yang hilang lagi. Penjelasan tentang tamyiz ya, tamyiz. Contoh-contohnya bisa kita hafal yang tadi ya, yang tadi ini kita hafal. Nah, kalau kita hafal yang ini, kemudian tadi kita kaidahnya kita baca, insya Allah udah gampang. Yaitu ba'al fallahul yawma qunnan sa'iran au tunnan min sya'irin au tunna sya'irin. Zar al-fallahu hektaran qamhan au hektaran min qamhin au hektar qamhin. يعد الفلاح 20 هكتارا للزراعة. ثم القسم باء حسن الواحات جوا. حسن الواحات جوا. فجر الله الصحراء عيونا. Nah, عيونا. Jadi nggak ada pengulangan dari uh, kata sebelumnya. طيب فبهذا انتهينا في هذا والوقت لا يزال. سنقوم بشيء من تدريبات، أو لا أدري هل بعد هذا تدريبات أو ماذا، أو في معرض الكتاب درس آخر. طيب هل نأخذ درس آخر يا يسرل؟ نعم أستاذ، لا بأس. نأخذ ممكن بعد 20 تقريبا. نعم هذا هو الذي نريده، يعني تمييز العدد سيتبين هنا. نعم تفضل، من يريد؟ آه أساتذة آخرون أو أستاذات أخريات تفضلوا. Biar Ustadz Yusrilnya tidak capek. اختر أستاذ.
لا لا، خلاص أنت اختار، أنت اختار، لأن عندما اخترت أنا خلاص لا يستجيب. طيب أنا سوف أختار سحرول أستاذ. سحرول، لا فضل يا أستاذ سحرول. عفوا يا أستاذ، عندي اجتماع. عندك ما خلاص يعني. نعم. واحد آخر يا عندي أستاذ. اجتماع، نعم. نعم. عفوا، أنا أستاذن يا شيخنا. نعم نعم لا بأس، أنت معذور معذور. طيب اختر أستاذا آخر يا أستاذ يسري. طيب أنا أختار رئيسة طالبة يا أستاذ. ما تفضل، تفضل. من هو؟ من هي؟ أستاذة زلفى أستاذ. زلفى، نعم. تفضلي يا أستاذة زلفى. نعم أستاذ. نعم تفضل. بسم الله. العدد تمييزه تذكيره وتأنيثه إعرابه. الأمثلة: ألف: أولا للمعرض باب واحد لدخول الزائرين. ثانيا شاهدت في صالة واحدة. ثالثا له بابان اثنان للخروج. رابعا فخص فخصصت غرفتان اثنتان للكتب الإنجليزية. باء. خامسا مكثت 3 ساعات. سادسا اشتريت 7 كتب. جيم. سابعا ثمن النسخة الواحدة 10 ريالات. دال. ثامنا ثمن الكتاب الواحد 11 ريالا. تاسعا بين هذه الدول 11 دولة عربية. عشرا اشترى شاكر 12 كتابا. 11 اشترى شاكر 12 نسخة. 12 ثمن النسخة الواحدة 14 ريالا. 13 اشترى صالح 15 نسخة من القرآن الكريم. 14 اشترك في هذا المعرض 25 دولة. 15 ثمنها 100 ريال. 16 وكان عدد الكتب الفرنسية 500 كتاب. لا ينزل بجد. نعم 17. 17 حوى المعرض أكثر من 100,000 كتاب باللغة العربية. طيب واصل لا بس. سمرس. نعم استنى. البحث: أولا تمييز العدد. ألف: في الجمل الأولى والثانية والثالثة والرابعة تلاحظ أن الواحد والاثنين ليس لهما تمييز، فلا نقول للمعرض واحد بابا، وإنما نقول للمعرض باب واحد وله بابان اثنين، ويعرب واحد واثنان نعتا لما قبلهما. الباء: في الجملتين الخامسة والسادسة تلاحظ أن العدد من 3 إلى 9 يحتاج إلى تمييز يكون جمعا مجرورا ويعرب مضافا إليه. نقول مكثت 3 ساعات واشتريت 7 كتب. جيم: في الجملة السابعة تلاحظ أن العشرة المفردة أيضا تحتاج إلى التمييز يكون جمعا مجرورا بالإضافة، فنقول ثمن النسخة الواحدة 10 ريالات. نعم. دال: في الجمل من 8 حتى 14 تلاحظ أن تمييز العدد من 11 إلى 99 يكون مفردا منصوبا ويعرب تمييزا، فتقول ثمن الكتاب بالواحد 11 ريالا، فتقول اشترك في هذا المعرض 25 دولة. في الجمل الخامسة
في الجمل الخامسة عشرة والسادسة عشرة والسابع عشرة تلاحظ أن تمييز المئة والألف مضاعفاتهما يكون مفردا مجرورا ويعرب ويعرب مضافا إليه. نقول هو المعرض 100,000 كتاب. في كتابه. القاعدة. القاعدة: أولا العددان واحد واثنان ليس لهما تمييز ويعربان نعتا لما قبلهما. مم. ثانيا العدد من 3 إلى 10 بما في ذلك العشرة المفردة يكون تمييزها جمعا مجرورا ويعرب مضافا إليه. ثالثا العدد من 11 إلى 99 يكون تمييزها مفردا منصوبا. رابعا المئة والألف مضاعفاتهما تمييزها مفرد مجرور بالإضافة. ثانيا تذكير العدد وتأنيثه. ألف في الجمل من الأولى حتى الرابعة الواحد والاثنان نعت لهما قبلهما وتلاحظ أنهما تتبعان المنعوت في تذكير وتأنيث. تقول للمعرض باب واحد وتقول خصصت غرفتان اثنتان. مم. باء في الجمل الخامسة والسادسة والسابعة تلاحظ أن العدد من 3 إلى 10 بما في ذلك العشرة المفردة يكون على عكس المعدود في التذكير والتأنيث. تقول مكثت 3 ساعات وتقول اشتريت 7 كتب وتقول ثمن النسخة الواحدة 10 ريالات. مم. جيم في الجمل من الثامنة حتى الثالثة عشرة تلاحظ أن العشرة مركبة تكون على وفق المعدود في التذكير والتأنيث. وكذلك الجزء الأول من 11 و12 يكون على وفق المعدود في التذكير والتأنيث. تقول ثمن الكتاب الواحد 11 ريالا وتقول اشتريت 12 نسخة وتقول ثمن النسخة 14 ريالا. دال في الجمل من الخامسة عشرة حتى السابعة عشرة تلاحظ أن المئة والألف مم. مضاعفاتهما لا تتغير مع المذكر والمؤنث فتقول ضم المعرض أكثر من 100,000 كتاب. مم. القاعدة. القاعدة: أولا العددان واحد واثنان يتبعان ما قبلهما في التذكير والتأنيث فإذا لم يسبقهما معدود يعربان حسب مواقعهما موقعه من. مثل رأيت واحدا منهم. ثانيا الأعداد من 3 إلى 10 بما فيها العشرة المفردة تكون على عكس المعدود في التذكير والتأنيث. ثالثا العشرة المركبة وكذلك الجزء الأول من 11 واثني عشر تكون على وفق المعدود في التذكير والتأنيث. رابعا المئة والألف ومضاعفاتهما لا تتغير مع المذكر والمؤنث. ثالثا إعراب العدد. ألف في في الجمل من الأولى حتى الرابعة يعرب العددان واحد واثنان نعتا لهما قبلهما والواحد ترفع بالضمة وينصب بالفتحة ويجر بالكسرة. وأما الاثنين فتعرب إعراب المثنى. تقول للمعرض باب واحد وتقول شاهدت فيه صالة واحدة ونقول له بابان اثنان. باء الأعداد الباقية تعرب حسب موقعها في الجملة فتكون مفعولا به مثل اشتريت 7 كتب وتكون ظرفا مثل مكثت 3 ساعات وتكون فاعلا مثل اشترك في هذا نعم.
Mas? Ah, Jim.